بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqar mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣurba, i tmurt, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt tacerɛit i d-nettuɣal yal ddurt i usqerdec s warrat-nwen, iseqsiyen i d-tceggɛem s ttawilat merra, yerna d ayen i yettaǧǧan lmacayix-nneɣ lasatida ttaken afud d ameqqran bac ad d-heggin tiririt ay yesfaydin deg-s am win i d-iceggɛen aseqsi-ines neɣ sswal-ines, am win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna d ayen yeṭṭuqqten daxel tmurt, berra tmurt, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda, u ncallah d ayen nessaram deg-sen ad ɣ-fken ddeɛwa lxir bac ad nqeddem daymen deg ubrid-agi, deg ubrid n nniya akked lixlaṣ. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Mḥemmed Ḥusin Ḥemmic, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك يا سي. Aseqsi amezwaru ass-agi, d timsal yeɛnan tiwaculin akka, yiwen n gma-tneɣ iseqsay, yenna-k amɣar n baba-s yuɣ snat tilawin, snat lxalat, meɛna yesɛa tamezwarut, yesɛa tis snat. Yenna-k yemma-s n uqcic-agi, nettat i d tameṭṭut-is tis snat, yenna-k imi temmut, i lḥayat n baba temmut tameṭṭut-is tamezwarut, meɛna teggra-d i taggara-ines, teggra-d ami wwḍen, ferqen, beɛd yemmut baba-sen, ferqen lmirat-nsen. Walakin lmuckil agur, ferqen ṭṭariqa ccerɛiyya, yenna-k ayetma-agi i baba bɣan ad t-nazɛen, bɣan ad d-ssukksen deg-s deg wayen i yettalas netta i yemma-s. Bɣan, ṭṭammaɛen ad awin ḥetta i lḥeqq n tmeṭṭut n baba-tsen. D acu i d-teqqar ccerɛit deg wayagi, a ccix? U ncallah tiririt-inek ad yekksen ugur-agi, ad yekkes lxilaf-agi, ad temlil tasa d wi turew. Ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Aytmaten, ad ibarek Rebbi deg-wen, ad ibarek Rebbi deg umaṭṭaf-agi, d widen ibedden ɣer-s, d widen s-ittḥessisen, d widen i t-ittabaɛen, d widen s-ifkan azal, ama di tmurt, ama berra n tmurt. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid, ad iseggem Rebbi ussan-nneɣ. Ad ɣ-yelli Rebbi allen n wulawen-nneɣ bac ad ferzent wallen n wudmawen-nneɣ, akken ad neɛqel timsal, u ad nẓer anda i ilaq ad nsers iḍarren-nneɣ, bac ur txeṣṣer ara laxert-nneɣ, u ad nerbeḥ yis ula d ddunit-nneɣ. Gma-tneɣ-agi d-isteqsan belli yemmut baba-s, yeǧǧa-d, temmut tmeṭṭut n baba-s qbel, axaṭer baba-s yuɣ snat tulawin. Yesɛa dderya ɣur-sent i snat. Mi temmut tmeṭṭut n baba-s, yuɣal kra n leɛwam yemmut baba-s, ferqen lwert, ferqen-t akken ilaq. Meɛna yemma-s iṣaḥ-itt-id umur-is. Umbeɛd amur-nni n yemma-s yeqqim mudda, teqqim yemma-s mudda, tuɣal la nettat temmut. Yuɣal arraw n baba-s si tmeṭṭut nniḍen, yettsemma bɣan ad s-inin nettekka deg wayen i tesɛa yemma-s, axaṭer twerret-it si baba-s, si baba-tsen. Nekni tura di temsalt-agi, ilaq-aɣ ad nẓer belli timsal-agi n lwert mačči d lmenṭiq-nneɣ i tent-isselḥuyen. Umur tawqifiyya. Rebbi, aqcic ad yawi aya, taqcict ad tawi ayagi, للذكر مثل حظ الأنثيين. Nekni ur neẓri ara acuɣer. D Rebbi kan i yeẓran. Nezmer ad nẓer lḥikem, baɛḍ lḥikem seg wannect-en. Walakin bac ad nẓer kulci ur neẓri ara. Acuɣer i d-yefka i l'umm ur tesɛi ara dderya rrubuɛ, ma tesɛa dderya thumun? Acuɣer i d-yefka Rebbi i l'abawayn ssudus, ma yella yesɛa dderya, ma ulac thuluth? Acuɣer i d-yefka i teqcict, ma yella yeǧǧa-tt-id baba-s, nniṣf, ma yella di snat neɣ di tlata, thuluthayn? D Rebbi i yeẓran. Nekni, mahma nnuda, yewɛer bac ad naweḍ ɣer temsalt-agi. Xaṭer netta i yeẓran xuṣuṣiyat lbacer u lxilqa, yakk d lḥayat lijtimaɛiyya i ilaq ad ttɛicen yimdanen. Nekni, ma d lmumnin i nella, سمعنا وأطعنا. Mačči meɛnaha ur nettnadi ara nẓer. Ad nnadi. Walakin ilaq-aɣ ad nẓer belli llant kra n temsal d lmuḥal ad naweḍ ɣer lḥikma lbaliɣa i yebɣa Sidi Rebbi, alamma d asmi ara naweḍ ɣer gar ifassen-is ad ɣ-d-ibeggen kullec. F ayagi, temmut tmeṭṭut tamezwarut, xlaṣ, temmut. Ma yella kra i d-teǧǧa, ad tt-werten, ad tt-iwret mmi-s yakk d wergaz-is. Ma yella kra i d-teǧǧa. Ma yella ur tesɛi i d-teǧǧa, xlaṣ, temmut, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Axaṭer cci n wergaz, argaz mazal yemmut, baba-tsen. Asmi i yemmut baba-tsen, c'est normal, wa t-iwerten. Ad tewret tmeṭṭut-nni i d-yeggran, wa t-werten warraw-is si tmeṭṭut tamezwarut akked tmeṭṭut tis snat. Umbeɛd yemmut, ferqen ɛla ḥsab akken d-yenna ccreɛ. Arraw-is wwin aḥric-nsen, tameṭṭut-is tewwi aḥric-nni-ines, tewwi thumun. Thumun-nni tewwi tmeṭṭut-is, asmi i temmut, d mmi-s ad tt-iwerten. Mačči d arraw n tmeṭṭut nniḍen ad tt-iwerten. Meɛna arraw n tmeṭṭut-agi nniḍen ur ttalasen ara di thumun-nni i tewwi, yakk d cci-nni-ines ma tekseb-it menɣir ayen tewret sɣur wergaz-is. Ad t-yawi mmi-s min ṣulbiha. Lukan ur d-teǧǧi ara, lukan ur d-teǧǧi ara, d ṣṣeḥ, ad d-kecmen di lɛaṣaba. Walakin imi i d-teǧǧa aqcic, lukan d-teǧǧa taqcict, taqcict ad tawi nniṣf, lbaqi ad d-yuɣal ɣer atmaten-is. Imi i d-iǧǧa aqcic, aqcic yeḥǧub. Aqcic yeḥǧub. Yeḥǧub lixwa, yeḥǧub leɛmam, yeḥǧub, yeɛni wagi, xlaṣ, wagi حكم الله في عباده وفي شرعه. Idan imdanen, lukan d lebɣi, ur ttawḍen ara ɣer ddaraǧa ideg ara xedmen taɣennant gar-asen d Rebbi, bac inta ad ddmen ayen ur nelli ara deg ayla-nsen, yili Rebbi iseṭṭer-it di lkitab, di Lqur'an. Ulaḥedd tamsalt i d-ifeṣṣel Sidi Rebbi s ttefṣil ddaqiq, un détail, am trika. Axaṭer ma nruḥ ad nɣer, xaṣṣaten surat Nnisa, ula ad werten arraw-nsen, kul yiwen bit-tedqiq i t-id-yefka s lanṣiba-nsen, s les pourcentages-nsen. Mačči les pourcentages n yemma-tsen. Walakin nekni daiman, ccreɛ yefka-yaɣ-d lqanun, yefka-yaɣ-d lqisma-agi, bac nta nuɣal ɣur-s, وهي الأسلم لنا nekni. Lakin nekni ad as-nini, keččini, ma yella tessawleḍ i watmaten-ik, ad sen-tiniḍ, ma yella kra i ak-nɛawneɣ, aql-i dagi, mačči muckil, daɣen-nni d lxir ara teẓẓuḍ d ameqqran gar-ak d watmaten-ik, ulac uɣilif, walakin nitni ilaq ad ẓren belli mačči d lḥeqq fell-asen bac nta ad awin. Ma tefkiḍ-asen s lxir, d atmaten, tagmat ad teẓẓum, ma ur sen-tefkiḍ, axaṭer d lfani n ddunit, d rrbeḥ ad trebḥeḍ deg-s, ma tɛawneḍ-ten. Ma xuṣṣen, ma yella ḥwaǧen, ulac uɣilif. Lakin bac ad llin lmaṭamiɛ-nsen, ula deg wayen ur nelli ara d ayla-nsen, ad sen-nini: اتقوا الله في أنفسكم، واتقوا الله deg wayen i d awen-d-yefka Sidi Rebbi. Ǧǧet-t d leḥlal-nwen, ur ssexlaḍet ara ayen ur nlaq ara, ma ulac akken d as-yenna Abu Ḥanifa, aɣleb rriwayat d Abu Ḥanifa, yenna-yas: أردت أن تلم الحرام إلى الحلال لتجمعه، فدخل الحرام على الحلال فشتته. Ken-inǧu Rebbi, inǧu-yaɣ. Lmuhim, aytmaten-agi, ncallah, ad d-yessaki Rebbi ɣef-nsen, ur ṭṭammaɛen ara, ur tteḥmacen ara, deg wayen yellan d ayla-nsen, yerna ayagi d Rebbi i s-t-yefkan i gma-tagi-nwen, yefka-yas ulamek ara, ulamek ara, bac yiwen ad ikkes lḥeqq i s-id-yefka Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. Aseqsi wis sin, a Ccix Ḥemmic, ẓriɣ akkagi, i leǧwameɛ tura ḍerrun kra n wuguren akkenni, zik-nni asmi nella ɣef yiwen lmedheb, timsal-agi ur ttbanent ara. Walakin tura kecmen-d lmadahib nniḍen, wa iruḥ iɣra i tmurt-nni, yewwi-d lmedheb-nni n din, wa iɣra di tektubin, ad t-iṭebbeq da. Ḍerrunt akka timsal, yerna timsal-agi wala d timecṭaḥ akk, ulac akk deg-sent, walakin ttcewwilent lɛamma lɣaci, ttqelliqen, ɣef wayagi gma-tneɣ-agi d-iseqsan akka, yenna-k, txelleḍ fell-aneɣ temsalt-agi usellem, ticki ad nɛeddi ad nfak taẓallit, aya, llan widak i yettsellimen tikkelt, ssalamu ɛlikum, tikkelt, llan widak i yettsellimen, yerna tura ṭṭuqqten widak i yettsellimen snat teslimat akteṛ n wiyaḍ nniḍen. Yenna-k tura, mada beyya ad issineɣ udem n lḥeqq i temsalt-agi-nni, yerna d ayen i yettwabnan, ur ntettu ara ayen i llan fell-as lejdud-nneɣ, akked ayen i d-innulfan, i d-ikecmen i tmura nniḍen. Ṣaḥ. بارك الله فيك. سؤال مهم على كل حال. Axaṭer ccṛeɛ, الرسول عليه الصلاة والسلام yeqqar-d: الصلاة مفتاحها التكبير وتحريمها التكبير. التكبير وتحليلها السلام. Meɛnah bnadem bac ad ikcem di tẓallit ilaq ad d-yini Allahu Akbar, ma ad yeffeɣ seg-s ad d-yini Assalamu ɛalaykum. Umbeɛd nekni tamsalt-agi zik لم تكن مطروحة. Zemreɣ ad d-iniɣ alamma d ssebɛinat, tamaninat, alamma d les années 80. 1980, 1985, 90 d asawen, i la nettwali aṭas n leḥwayeǧ kecment-d ɣur-neɣ ur tent-nessin ara. Mačči d tamusni ur tent-nessin ara, win tent-iɣran di tektabin yeɣra-tent, llant. Walakin nekni neẓra belli tamurt-nneɣ seg wasmi i d-ikcem ɣer-s lislam, mi d-ikcem lislam, di lqern-nni amezwaru, lmedheb i tetbeɛ tmurt-nneɣ d lmedheb n Imam Malik. U nitni mi ddmen Limam Malik ur t-ddimen ara kan akkagi. Tamurt-nneɣ neẓra belli lejdud-nneɣ imezwura qbel lislam llan ur qebblen ara aberrani ad d-ikcem ɣur-neɣ. Ttnaɣen. D les rebelles. Qebblen ara d-ikcem uberrani. Ɣas ad d-yawi ayen ilhan, awi-d ayen ilhan, qebleɣ-t. Ma d keččini, qqim deg lḥedd-ik, deg umkan-ik. Asmi d-kecmen yinselmen, d'ailleurs, di lmudda-nni tamezwarut i d-yewweḍ lislam ɣer Maṣer, Ɛumer ben Lxeṭṭab yugi ad d-qeddmen ɣer dagi, lfatiḥin. Yenna-yasen, axaṭer yeɣra xuṣuṣiyat n tmurt-nneɣ, yenna-yasen nitni ur qebblen ara aberrani. Anfet-asen tranquille. Armi d asmi yemmut Sidna Ɛumer di lɛahd n Ɛutman i d-qeddmen lfatiḥin. Axaṭer Ɛumer yugi-yasen. Yenna-yas anfet-asen alamma slan, ad slen s lislam, wa d-ruḥen ad t-issinen, wa t-qeblen, umbeɛd nitni ad ɣ-d-isiwlen. D ayen yeḍran. Uɣalen nitni asmi yekcem lislam, nnan-as maɛlic yusa-d lislam, walakin nekni ur ilaq ara ad t-id-nawi kan ad aɣ-d-iruḥen. Ilaq ad nceggeɛ biɛta yelhan ɣer lmerkez ideg i d-ilul lislam, ɣer Lmadina, ad ɣ-t-id-awin. Ceggɛen-d خيرة أبنائهم ɣer Lmadina, wwḍen-d ɣer dinna, ufan-d amek i la xeddmen ahl Lmadina. Ufan-d lmedheb i s i la leḥḥun di ahl Lmadina, lmedheb n Limam Malik. Imam Dar Lhijra. Imam Dar Lhijra. Ufan-d Ibn Ɛumar, ufan-d mačči aṭas, ssira n Ibn Ɛumar, ssira n lɛulama i d-yusan mbeɛd Ibn Ɛumar, armi d Limam Malik. Ufan-d akken ula d lqira'a, ufan-d كان رسول الله يقرأ بالتسهيل, wwin riwayat Warc, akken i ixeddem Rrasul عليه الصلاة والسلام. Wa in kan la ixeddem s rriwayat nniḍen, walakin l'aɣlab i s la ixeddem d ayen i llan la xeddmen ahl Lmadina, akken i بالتسهيل والأمور باللين d waṭas n leḥwayeǧ, uɣalen wwin-tent, nnan-as nekni d wagi d lmedheb i d aɣ-ilaqen, d wagi d aɣ-iwufqen, d wagi ad netbeɛ. Umbeɛd seg wass-n armi d asmi tefra lgirra, armi d 62 d asawen. Umbeɛd asmi si 62 d asawen, balak عن قلة تجربة, balak عن أوضاع, nuɣal lmerǧiɛiyya tebda la ɣ-tettruḥu. Asmi la ɣ-tettruḥu lmerǧiɛiyya, les références, les repères, umbeɛd aṭas n leḥwayeǧ i d-ikecmen. Nekni ur d-neqqar ara ayen d-ikecmen d ayen n dir. Lhan yakk, walakin lejdud-nneɣ tebɛen abrid-agi, ad nkemmel kan deg ubrid-nni. Ula ma yella nebɣa ad nbeddel abrid, ilaq ad yili عن طريقة علمية, بطريقة علمية. Ula d assukkes ad d-nessukkes i ubrid aqdim. Nekni abrid aqdim ur s-d-nessukkes ara, walḥemdulillah. Ar ass-agi la nettuɣal ɣur-s, yerna iṣeḥḥa, ulac fell-as aɣebbar. Umbeɛd armi d les années 80 nufa-d leǧwameɛ kamel di Lezzayer ttsellimen تسليمة واحدة. Nekni nelḥeq-d l'a'imma, nekkini أعوذ بالله من كلمة أنا. Yella baba d limam 30 sna, leɛmer d as-d-cfiɣ isellem mertayen. Ak-yini, "Assalamu ɛalaykum." Ama di tẓallit, ama di lǧanaza. Nekni nesteqsay, acuɣer yiwet n tteslima? Mbeɛd nettruḥu ɣer temdint, nettruḥu ɣer بعض المساجد, nettaf تسليمتين, nufa belli الأصل تسليمة واحدة. Ad nɣer kan بعض الأحاديث التي وردت, والأحاديث-agi ṣeḥḥant. أما في عهد الرسول عليه الصلاة والسلام ولا من بعده، رغم وجود الأحاديث nniḍen, yenna-yak, عن البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وسلم، الحديث nniḍen، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كبر وصلى وسلم تسليمة واحدة. Yella lḥadit nniḍen, Walaḥadit-agi ṣaḥiḥa, ula d Ccix Lalbani iṣeḥḥ-itent. Ad tafeḍ di ssilsila ṣṣaḥiḥa n Ccix Lalbani, ad tafeḍ yakk. Lḥadit nniḍen, yenna-ak, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم تسليمة واحدة تلقاء وجهه. Walḥadit nniḍen, yenna-ak, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسلم تسليمة واحدة ولا يزيد عليها. رواه الدارقطني. Yella lḥadit nniḍen, yenna-ak, صلى, wagi daɣen di ṣalat lǧanaza, صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر أربعا وسلم تسليمة واحدة. Llan aḥadit nniḍen, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان يسلمون تسليمة واحدة. Wa Ṣṣelt-agi d-iwwin lḥadit-agi, Ṣṣelt bnu Dinar, i d-yennan سمعت الحسن, yenna-ak: صليت خلف عمر بن عبد العزيز فسلم تسليمة واحدة. U yenna-d daɣen: حدثنا أبو بكر، حدثنا وكيع عن الربيع عن الحسن أن النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر كانوا يسلمون تسليمة واحدة. Wayen d-ijemɛen laḥadit-agi, mačči yiwen i ten-id-yerwan. Yerwa-ten-id Ibn Abi Cayba, yerwa-ten-id Ɛebderrezzaq, llan ɣur Tirmidi, llan ɣur Imam Aḥmed, llan di Lbuxari, di Muslim, وصححها الشيخ الألباني di lweqt-agi, صححها الشيخ شاكر، ووافقهم الذهبي di laḥadit-agi. Imi, u daɣenni Ibn Lqeyyim di الأمور غير المخالفة، غير الخارجة عن التوقيف، الأمور التوقيفية، yessexdam lmenṭiq, yenna-ak d lmuḥal ma kecmeɣ ɣer lḥaǧa, ad kecmeɣ kan yiwen ubrid, kecmeɣ am mertayen, ma ad ffɣeɣ seg-s ad ffɣeɣ yiwen ubrid. Mačči ad ffɣeɣ ad uɣaleɣ. Meɛnaha ma yella sellmeɣ mertayen, ma yella التحليل هو السلام، حللتها مرتين. من الناحية المنطقية، ma yella tella tis snat d zzyada. Walakin Limam Aḥmed yenna-ak: لا بأس من تسليم تسليمتين, yenna-ak axaṭer llan lɛibad ad tsellmeḍ fell-asen كتحليل للصلاة, wa tsellmeḍ f igad yellan lǧiha tayeffust, wa tsellmeḍ f igad yellan lǧiha tazelmaḍt. وإن كانت التسليمة الثانية تعتبر مستحبة i win i yebɣan ad tt-yernu. Walakin nekni di lmerǧiɛiyya lmalikiya, ɣur Limam Malik, يسلم تسليمة واحدة. Ur ttsellim ara mertayen. D winna i d tteḥlil n ssalam, axaṭer ayen nniḍen yakk yuɛtabar zzyada. Ma yella yiwen ixdem-itt, ur sɛiɣ i yellan deg-s. Walakin laṣel ɣur-neɣ d yiwet. Nekni ɣur-neɣ laṣel yiwet. Si zik, armi si 80 d asawen, d asawen i d-banent aṭas n leḥwayeǧ. Imi ulac lmerǧiɛiyya, lɛibad uɣalen ɣilen akkenni. Ass-agi imi i yebda la d-yettuɣal wannect-nni i yellan d aqdim, lɛibad ɣilen d ajdid i d-yennulfan. Netta mačči d ajdid. Wagi si zik. Wagi d aqdim. Ad nesteqsi imɣaren tura, akkenni leɛmer d-nufa ttsellimen mertayen. Si zik nettsellim yiwet. والأحاديث واردة وهي صحيحة waṭas. حوالي 80 ḥadit i d-yellan ɣef التسليمة الواحدة-yagi. الحمد لله. وهي تقريبا دخلت في التواتر. Meɛnaha d laṣel, lsas iṣeḥḥan, mačči d ayen ibedden ɣef lhawa, akken i sen-qqaren wiyaḍ-nni ixṣimen, qqaren-ak d ayen, mačči d ayen i yesɛan, من ناحية التأصيل, i iǧehden ɣef tteslimat, walakin lɛeks i yellan. Aseqsi wis tlata, Ccix Ḥmic, d yiwen gma-tneɣ, wagi kan, wagi d ugur d ameqqran, ttidirent aṭas n twaculin, xaṭer akken yuɛer lḥal bac yiwen ad ibedd ɣef lewjab, ur s-ḍurren ara bab-is-agi. Yenna-k baba ixeddem i lmexmara, ixeddem, yettbaren akken i neqqar, neɣ i lbar. Mbeɛd yenna-d, iban-iyi netta d yemma-s d wayetma-s, wagi d lmeṣder lqut-nsen, s ayagi, tjerrdeḍ n baba-sen-agi i tettruḥ. Mbeɛd yerna testeqsay d iṣurdiyen n ccrab. Wagi, bu ttberna-agi, neɣ bu lbar-agi, yettxelliṣ-as iṣurdiyen, yettekcam deg wayen yeznuzu ccrab. Meɛna wergaz-agi, ayen i yettawi lqut i warraw-is, deg iṣurdiyen n ccrab. Wagi, ikcem-iten lḥir, steqsan, nnan-d, amek ara nexdem, hal nekni fell-aneɣ latem, fell-aneɣ siyya, ticki nessetḥaǧi, tban belli laṣel-is ansi d-tekka d ayen iḥermen. Ih, wellah ar muckil. Rebbi yehdina. Wa yesseḥlu Rebbi mkul yiwen i yellan yehlek. Wa d idawi Rebbi mkul yiwen yellan yuḍen. u ad yerr Ṛebbi s abrid mkul win yellan yunef. Axaṭer ur sɛiḍ anwa yesɛan lfayda di lexsara. Nekni ad d-nini ad ten-id-ihdu Ṛebbi. Ṛebbi yehdihum. Muslimun, d inselmen, walakin ccḍen. Nekni, win asen-yinin i yimdanen belli ccrab d leḥlal, iɣelṭ-iten. Win asen-yinin ccrab mačči d leḥram, ikellex-iten. Win ak-yinin ccrab tella deg-s lfayda, iɣleḍ. رغم أن الآية teqqar-d: فيهما إثم كبير ومنافع للناس. منافع للناس وإثم كبير. Asma yili ddnub d ameqqran, mbeɛd llant بعض المنافع, donc ddnub-nni iɣumm lmenfaɛa. Donc ulac lmenfaɛa. Lmenfaɛa-ines d nnecwa-nni. Ccwa n teswiɛt. Dqiqa-nni, ad iɛemmer aqerru-s taswiɛt, mi, yakk d cwiṭ n yedrimen ad yawi bnadem, zeɛma ad t-yezzenz yewwi-d, walakin winna n umeslay-agi d-nnan azgelli, lɛibad bɣan ad d-awin leḥram ɣer leḥlal bac netta ad ččaren icekkaren, walakin ur ẓrin ara belli leḥram-nni d-skecmen ɣer leḥlal bac ad ččaren yes icekkaren, am win ad d-yawin taṭumaṭact yerkan ad tt-isers deg ukajut. Ad s-tkontamini akajut kamel, ad yuɣal ad yerku, ad yexṣer. مسألة وقت. Kuni nǧu Rebbi nǧuya. Wigad-agi, argaz-agi, tameṭṭut-agi akked warraw-is i d-isteqsan, ad sen-nini, argaz-agi baba-twen, ɛawnet-t s ddeɛwa lxir. Axaṭer ddeɛwa lxir tellint idurar. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-d di lḥadit: إنه لا يرد القضاء إلا الدعاء. Di rriwaya nniḍen: لا يرد القدر إلا الدعاء. Yezmer Sidi Ṛebbi, la d-ileḥḥu ɣer-k lḥaǧa, dduɛa-nni ad ak-tt-yerr yes. Yezmer lḥal tekres fell-ak ccedda, tezeyyer fell-ak, Sidi Ṛebbi s dduɛa-nni ad tt-isnefsusi. Yezmer lḥal ad teddu lmuṣiba ɣur-k, s dduɛa-nni ad tt-yerr. Yezmer lḥal yella wugur zdat-k, s dduɛa-nni ad t-yekkes. Wagi, balak di dqiqa ideg Sidi Ṛebbi ad ken-id-yeqbel, balak Ṛebbi ad t-id-yehdu, wa ad yuɣal s abrid, wa ad yerr lxedmat d leḥlal, u lḥasanat, sseyyi'at-nni s kamel ad tent-yerr Ṛebbi d lḥasanat, wa ad ibarek Ṛebbi deg-wen. Ma yella aṣerra ɣef annect-agi, ala ayagi yebɣa tebɣam neɣ tugim, kenwi ɣur Sidi Ṛebbi d leḥlal fell-awen ad teččem ayen ad d-yawi wergaz-agi. Kenwi. Yella kra n ddnub ɣef yiri-s. Tameṭṭut, arraw-is. Wigad yellan ddaw nnafaqa-nni-s d lkafala-nni-ines, d leḥlal ad ččen ayen ad d-yawi wergaz-agi, u ddnub n Ṛebbi ines. Walakin bnadem asmi ara yaweḍ ɣer ddarǧa yeffeɣ si lkafala n baba-s, yuɣal d axeddam, izmer iman-is, ilaq ad yettixxer i lmakla n wayen i d-yettawi baba-s. Axaṭer si leḥram i tt-id-yewwi, ass-nni keččini ad tuɣaleḍ tesɛiḍ amkan-ik weḥd-k. Wallahu aɛlam, nekkni d ayagi ad as-nini ɛiwnet-tt dduɛa. Akka, Ṛebbi, ncallah, nnaṣiḥa-agi-inek, awelleh-agi ad yaf abrid ar wulawen-nsen, u yerna u ḥerṣen iman-nsen deg wayen i d-tcerreḥ tacerɛit, telli-yasen tawwurt. Sswal aneggaru a Ccix Ḥmic, kan akka cwiya s lemɣawla, yiwet weltma-tneɣ tidir di tmurt-inna lɣerba, i Fransa, teqqar belli akka, balak uxeddim neɣ i leqraya, tessen yiwen ahendi i tmurt-inna n Lhend, yerna wagini laṣel-is d ahendi, yekcem umbeɛd balak, ḥemdullah, xedmen-as lḥaǧa lɛaliya, yekcem-it lislem, tuɣal d ineslem, yuɣal iseggem Ṛebbi ṛṛay-is akken yeqqar, ḥetta imawlan-is cehden s wayagi. Walakin mi i tt-id-iḍleb ar zzwaǧ, ugin, imawlan-is ugin, tawacult-is ugin, tenna-yak d acu ara xedmeɣ bac ad netqenneɛ. Meɛna nettat ad teqtaneɛ belli tuɣalin ar deffir presque ulac, acu ara texdem? Acu ara texdem bac ad netqenneɛ? Nekkni, weltma-tneɣ dagi d nnaṣiḥa ad as-nini. Ɛla kulli ḥal, imawlan, tamezwarut, sehlet, sehlet i dderya-nwen lumuṛ, d ṣṣeḥ. Nebhet-ten ɣef kra n ṣṣwaleḥ ma yella twalam ur laqent ara, walakin mačči d kenwi ara iɛicen lḥayat-nsen. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar-aɣ-d: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Ur d-yenni ara نسبه وأصله وبلده وكذا وكذا. Lmuhim ad yili d ineslem. U madam kenwi tcehdem fell-as belli d ineslem,